Sini dah songo, mana logi mana dia lagi ani kepala. Kulumba kya zoto no Tamil nugu ne Simon kana sini buku Remi belakino mayu ne chiri Kokjak tei Mokol tei Thui orzak bo sini tipra sharok lukrong ni chubasu sanka tei o bhaike subasu nangi tongo tei sini brother sini Pohor song sini bishal song borok thangui subai kya boro ashake hamjaka sini buku Remi bonosi ishor tei no so ani matai norok sana mathangnai nei sini buku Remi belakino kabjak tei chiri Kokjak o bhaike no gan ho basana nango sini tipra sha hamjangnai rok sung subana nango obai hame sidra rong sung subana nango sini brother Pohor song subamani hai obai ke sung subana ni nangnai to sini brother Pohor song sakao besek hame sidra kok sajakanai di Pohor bishal batpar thokai fraud nei hinjak mani o fraud rok o thokai rong no tabuk sini tipra sharok ni mokhang kutung ke buskango tlangai tongo hame sidra rong subai tongo nok nai de sini bukuk sonjana no subana ni thangpro busuk hame sidra hanjaka sini brother Pohor song busuk thokai hinjaka fraud hinjaka rang le khawi kabui phaise to rang le kaya hane hinjak mani norok nai ni sini bukuk sondana ni bini mama songrok oboni bagi busuk kok kabang ma erkhana rok nai ni obai kase khuk hame sidra kok sajak mani borone real hero Pohor song ke real hero kha angka obai khane obai ke busuk kok hame sidra ke kok salai kya norok nai ni sini brother Pohor song borok real hero no borok hero no kalai hamya sidra rong no haino khiklai jaton sinai norok video no saja khanke like khaidi te share khaina uta pogde channel no kotalangke subscribe bo khaidi belai khino asike kirma sijangai tongkha sini bukuk Remi tei botabuk belai khino subasu nangai tongo sini tipra salu korong sini dopharok ni tabuk hamjak mong nangai tongo sini bukuk Remi bini belai khino sorry hamya belai khino bini condition hamya bini Mokol tei Thui mangsi yori tongsu Nokgwi belai khai Rokha Nokgwi Tren ini total nama lagi tarik khai Rokha baga kita sedang tanggawan sunau na itu kan no lockdown no khoi no jeman kisa jani jeman kisa chuba lagi belai ke hamna bo bela ke kosto suba bo belai ke kosto mane kosto sajanai se kok kori khabona no koi sono kok kori khani bono sajanai bo belai kosto ja kabisima tongsu Brother Pohor Kokjak bini kekai te bini sail hol Tong khana ina tam khane belai khai ro Bisa hanya hai pai pai hambai mariwo nong ni suba mumbai nong ni hamjang mumbai nong ni maya kanang bai nong ni kaku kali ang kai suba wei ang ini dai sha osun jana tutu sunjana ang man ki mai man tong ka ki delai khasa mama ka dari nong thoka tang ke khawaju mai ang mo ayang bitangan ne ang jewan suka ang fisinai banjiga kani bang ani kawa ang wan suka mangke fiaba sini tipra saro coba sukanya ye bukisa bukini klai ang tini ang sukarati tesya ang tuman kila kahang klai awana pai pale ang may maluang no tesin dara song sini dara song no mane logi wo mane lagi ani kepala angka haima tongsakan dara song no logi mane belek kepala angka haima dulu belek si angka tahi dara ngangke kamu no jodoh luku ibrasong ang tisa pai kale hambai malu ang naizat ani treatment kaizai mane ingka buhati wa ngangke perlu klinik buat jiwa ani treatment engkau ngangke
dokter ni muka angkit padiwari azaga angkangke ulabari jaga angkaki dongai roknangke tanggi nai jadi mano gangke aku nata ikon beli dokter buka angno sungi banyak anggo dokter bima lagi ada sungi beli ke hambai maru bai play hambai maru ke hambai risi kulpali angsukai ani bukawa angsukai tongtoka angsukai angsukai sasaka angte sela kulik mani angte hengkata beli tongtoka tabu sejorati nangke nong coba mumbai nong hanjang mumbai nong kakutu bai ini kok saya doang kan agi enggak ya punya sapura sau body pain udah enggak tahu nanti body pain dunia normal nong kata sini brother pohor song sini bishal song tangai subakya bini samo basakya tai bini gana basakya subanani bagai obah keno subanani nangai sini tiprasa je maya ganang rok je kha ganang rok sini bukhuk rimini bagai sing obah ke sing khoksa khokni khoktam ke sing obah ke no subalayene sini bukhuk sondrano sing asuk subai manung kanke sing asuk lak sing asuk rang subai manung kanke sini bukhuk rimini bagai sing tang ni subai mayang nai ha sing obah ke ha hamia sidra salai tongayo kok banglai tongayo sini bukhuk sondrani bagai nai busuk kok banglai kya busuk kok banglai khanai la sini brother pohor song sakaw hamia sidra kok sajaka pohor batpar bishal fraud thokai drama khai tonglayo film khai tonglayo jima se khai tonglai sible oma film hai se khai tonglai sible ne oba gebo kok sajaka hamesira ke kok sajaka ha borni o pohor ke real hero bor bupur phai ha do phani bagai thuinai obos real hero ne oba ki kok rok salai mani khorksa main ganang borong manang bumung ganang jotono siniu bono bubaha wake bake kok saraka ba o sagang phayo bupur phake bane jese purupano fighting miya phano fighting o sakang pon fighting 20-30 दिन pore phano fighting tipra santo phani bagai gana o basau samung tangu tipra sarong subau tipra sarok hamia sitra ashke sorry hamero kalai tong mani oboni bagai koijon thangi subai kya main ginam borong ganang hendang rok busuk thangi subai kya sini brother pohor song norok nai di busuk thangai subai kya borok hamia sitra jakarako kana guza himi maya oba hai kuna kuni besar basaroko borok busuk thangai subai khanai di sini brother pohor sini brother bishal songrok busuk suba khanaila to bose hamia sitra subai hane hinjako frot hinjako rang thokai jaka hane hinjaka rang le khawoi ru shudu se tai rang le khaya rang male khaya hane oba hai bo kok hamia sitra ka sajaka oba ki ashke dukhunang jak sini brother pohor songrok busuk ashke mazra berja khana di hamia sitra kok sajaka bukuk sonjana suba thangmani hamiano hamri jamano hne suba laimani yak pholok laimani tripmin khayo tabu khe nogo sutubi phaisu nogo tubi tamo khalai nai oboni bagi busuk kok ela khana di hamia sitra kok sajaka suba nai borok sa hamia sitra ni sajak siung kangke frot nei sajak siung kangke busuk bukhau jalanango busuk mukti klainyo tauk sini bukuk rimi nai nai di busuk sorry hamiangi tongkha bini mokol to Thui ori ang Thui bini mokol ya sabo tabuk asuk nus nuglia norok nai nai di bini sorry bonti yangi tongkha oboni bagai ki khana nge deba oboni bagi ki khana nge kri deba tam khana nge ba sini ti praso to pharok hamjak nai ganang rok khanangu obai kaham hamjak nai borok no ba hamia sitra hamjak mani kutukjak mani bongni bagni khanangu ti prasa lukurok ami khana yang ba bahike batpar ka bahike thogai ka bo jese buban fighting bo hero subanai bo borok real hero no kalayu sni brother pohor chong oba ki as hamia sitra kok salai tong ha tabuk sing sini ti prasar ni bagai sing hamia sitra bagai sing gan au pas yang sap ni bagai pas nai ba sini bukhugri ni sing tabuk subalanya ni nangai sing bono tabuk ha dakti no bono sing treatment khanya nangai oba ke sing bono suba yang kangke bini trip mini bagai bini samuni bagai suba yang kangke
sini bukhok rimi bo tamong no saimia obono sini tipra sarong ni hamjak mungnango sini tipra sarong ni sini suri mungnango seng jar jar seng jotto hamjak laimani janjal bujilaimani abahai seng suri lani nangnai janja hamjak mani mini taino seng suri lani nangnai sini bukhok rimi ni bagi bono daktino hami phaina ningthang obai ke seng suri lani nangnai seng obai ke hamia sidra kok salai suba laine borong ni sakau se মাজরা বেলায়ও হামি সিদরা কক সালায়ও ও পহর ঠকাইছে বলে ও বিশাল ঠকাইছে বলে হ্যাঁ বরলে বাইকে ঠকাই খাবা হ্যাঁ হামি সিদরা নো সুবা ওই হামরমে নিগাঙ্কাই ও বরকে ঠকাই খা বরকে ফ্রড বাট পারেন খাতা হ্যাঁ অপতামো সাজগি কক সাকাবা হে হ্যাঁ তামো সাজগি কক সাবাই কেন হবো হ্যাঁ বুফুর ফাইকে পু বুফুর সোশ্যাল মিডিয়াও ফাইকে পু বুফুর নুক জাকাবো বরক হ্যাঁ जेसे पुरपा नुकजak थंगा तिप्रासा तो फानि बगि से सामं खायने नांगले हामिया सितरान बगि ओवन बगि से सामं खायने नांगो ओबा किनो रासका हामिसरा कक सालाय तंबा कक एरलाय तंबा सिनाय दंनायनि पन्जदा ओबा के कक सालायसि आसका राग राग कक सालायो रसन पसन ग्रै ओबटा अमना ज्ञान गनां रने कक सालाय मानि कक रकमसि सिनि pohor sini brother pohor sini bishal borok obai ke busuk suba lai kana rom naini sini tipra sarok jotono nugui tongo busuk hame sitarano suba kya bo jaga thangai suba kya hamiano hamrka norok nugui makhana buku khoroksa hasina boni basaro dui tongmani mokhoro makhangrok somoi tongmani tabuk thangai bo suba sumanai sini brother pohor songni suba sumanai sini tiprasa joto lukurong suba sumanai bo tabuk hamoi phaikya tabuk nogo bo sini tiprasa rona hambai re sini re sir balia bini hamjak mong aske hamjak mong sini brother pohor songno bo hambai re sir balia pubo aske hamjak mani hamjak man tongino seng obai ke suba surlai blai hamjak man nei nango hamjak mani kok rag rag salaikia alangkana kok salaikia lain pan keri kok salaikia obo bai jangno ba babi woi sujui kok salangni nangnai obai ke hame sidra kok ta saladi obo da sinai nuna roni kok ba obai ke ni to pa kusugo kanai hame sidra no pok pok khiglai lai chubaya tonglai pok pok khiglai lai nung simi ka hamni tongke nung simi masoi ma tongko obai ke nglak ble do phani bagai wansok di tipra sarong ni bagai se wansok di seng jotono yapiri kaham senane nangnai sini tipra sarok sungo bai kena sini brother pohor songo sung logiri thanan nangnai sung tipra sarok sung jotono sung logiri rei thanani nangnai obai hame sidarano sung subanani nangnai tinini bagai asuk nongkha ginorok video ngo saja khanke tai like khaide tai share khainen bota pokde inge channel ko talangke subscribe khaide ge sung jotono kaham ka tongani nangnai sung logiri lainnya nangnai sini tipra sano ge uno kaham kurang to moje ge jotono no kurang